khane hamjakma yaparo tini जों hainahai joraman pikaba kaitoni kokthaino kisa soronglaiano ke tini ni wansok laijaknai wngkha Proverbs yakaba फोरोंमोन chapter 10 verse 5 padi जों aro thanglaiano फोरोंमोन chapter 10 verse 5 ang poriwano Khasinai bwsa hingke rana jora wono rawo te rana jora wo thuwi tongnai bwsa ke lasi mungse tubuwo hingke जों aro kaha ke srai ke nugo Khasinai bwsa bai khasiya bwsa bomahai Khasinai bwsa hingke bufano subawo ba jorawo no tangma jorawo no tangbayo rabayo khlaibayo phiaba khasiya hingke tangma jorawo hingke tangbla jora hingke thuwi tongnai hingke buma bufano lasi mung tobonai जों obono tüino tini wansok laiano o kokno tüino जों johotono kaitoni ari ani bagai salsa जों ba kaitor bai bustungani bagai khati jagui tongmani phiaba Jisu Christo jugno hani ongkhari phaikya जोंनो phioknani bagai जोंनो busni yakni phioknani bagai bo simiya जोंनो bo morkini yakni phiokmani simiya phiaba जोंनो bobo chini boni bwsalani ba boni bwsani position जोंनो rokha ba जोंनो boni bwsa khlaika जोंनो phiokka morkini yakni te boni bwsabo जोंनो swnamkha boni bwsa hwnwi जोंनो nakha hani bagai je kubui ke kaitoni bwsa rok borok wngkha kaitoni bwsa tabo kaitoni bwsa wngma bai kaitor boni bwsano tmanai mungsaswk khlaithung hwnwi nai hingke tmani kaitor boni bwsarokno mungsaswk khlaithung hwnwi nai hwmale obo chini kahani bagui no जोंनो rowani bagui tmani hwmale samung khlaikhe simise sokat manai samung khlaiya hingke sokat maiya je sokat hingke je samung tangnai rokni bagui se mwthangjakmani jotono mwthangjagui mano bisas bai poito bai phiaba sokat hingke samung tangma bai se sokat manai hani bagai kaitor जोंनो samung tangthung samung khlaidi hwnwi जोंनो nayo hingke जों samung khlaithai tmani hwmale samung khlaiya hingke sokat kwrwi ke जों samung khlaithai tei Jisu Christo tmaisa bo haini sawo ani afa tabukbo samung khlai tongkho hingke angbo tabukbo samung khlai tong kaitor जोंनो phiokha जों boni swngsa no khlai ronani bagui जोंनो phiokha hingke tabuk जों boni swngsa khlaithai salsa Jisu Christo bo kifili phainai bo kifil phaikha hingke tei mwthangjakmani lama kwrwikha mwthangmani lama bebakno kholojak bai swnai hani bagui tabukno जों sakthari samung khlaithai bo waisa phaikha hingke tei phola mwthangmani lama kwrwikha nini nukhungni borok phanungthung nini jaiti gusti phanungthung nini sak baya phanungthung nini nokganani borok phanungthung borokno जों tei mwthang manliya Jisu Christo phaikha hingke tmanile mwthangjakmani dogar bondo wngsinai kholoi rojak sinai haini bagui Bible o जों kwbangma jorao nugo o jora wngkha belai khono tmanai painonok jora hani bagui जों sakthari samung khlaithai selerthai kwrwi hingke tabo selernai bwsa hingke bo khasiya le jorao samung paimaiya tabuk jora wngtongmani o jorao samung
बायमी यांगनाय हानि बागै जों वान सकथाय ताबुक सुक जरा आं बनि सामंनो बुसुक खालायखा जों बनि बोसा खासि जाक बोसा दे ना खासिया बोसा जों वान सकथाय जे borok rani jorao tangmani jorao ba tangblawo thunai borok bongkha seler bok जों वान सकथाय आं तांब्लावो थुनाय जरा थुनाय बोसा दे ना सामं पांज्लावै सामं तांनाय बोसा जिसु ख्रिस्ट बो सामानि दंगो ओ ताबक तमानाय रानानि जरा tei mai kabang ma moni tong bai kya piaba ranai le kisisa tabok rana ni jora mai moni tong bai kya keneng tabok bahai ke tong nai aro wi samang tang nai na ai to ni busaro borok mai moni tong bai ma keto kuplung mai moni tong bai no nugui tong chapter 10 verse 2 was how kubui no mai moni tong bai kya keto kuplung mai moni tong bai kya piaba ong tang nai le krei kisisa ang ma borok girja phayu piaba borok kubui ke mo thangja ke hangke borok ai to ni mai keto kuplung mai moni tong bai mano borok sia borok nugya omai kwang ma khristan tongo borok kubui ke mo thangja ke kubui no sia kubui ke khristan kubui ke asai katar engja khristan borok simisi siu ge obahai kubui khristan belai kisa ge belai kana kha khamjaknai kok ichani bisingobo kharoi samang tangnai ke teibo kisa sengsaro omahai charai tongo borok boma bufanno tui kisa pano wansokya boma bufa tama wasoknai tama lasimung de manai angmahai khlaike omahai borok rok no boma bufano lasimung tobo abo bui fano walai roika boma bufani kono wasok rungya drugs sayo hai podrepot ngia kaba bui chalang bui busano pa rong phrei roilangka omai podrepot chung no bongka sakni simi wansogo boma bufani no wansogya ke omo hai busaro buma bufano temanai buma bufani buma bufano lasiruwo ba mokhang soro ge omo haino khristan rok bo haino kubui khristan ungmani yagulobo borok kaitoni hano tui wansogya kaitor tomano chajak no wansogya kaitor toma ungnai angmo haike tongke bono wansogya borok kaitoni mokhang no soro khristan जों o sengsaro tongo toni bagai kaitoni samang khlaibani bagai chini musuk tui tongmani chini bagai tongmani bagai kaitoni musuk tui kaitoni hano phuarwani bagai se tabok o sengsarang ka chini bagai samang tangjaknai jaga kheto chini bagai kheto mane samang kheto जों toma khaiba samang tango kheto to borok tomanai birthday celebrate khlaibani yakaba party khlaibani yakaba tong thok laiyani aro kheto thangyeble haide borok kheto thangmani ka samang tangmani ge samang borok samang jorawo ka bahai ke samang no pairo no borok bono no wanso bahai ke daiti samang pairo nai watui jorawo pairo nai ba watui phaya sani pairo nai ba tui tong sani pairo nai omai podre pot ke borok samang no pairo wani sakthar getabo chini bagai samang tangwani jora juk sokja phiaba jepro जों chini nogo thango chini nokngka khristan rokni kubu kubu nokka chukno ha aro thangpro जों tongthogui tomanai celebrate khlainai party khlainai toman bible sa kaitoni mera busani kailebari wo जों tongthogui tongnai
Aprotei samung tangnani kerikya tongthoknani simisi phiaba tabok hingke जों samung tangnani jora abok je samung tangyawi tongthok sathok tongnai borok kaitoni tongnai budwa bwsa ba seler bwsa kaitono mukhang sonronai bwsa ngekaba khasiya bwsa tei bohai bono hongke Bible saw thuwi tongnai khristan rok sisaya thujak khristan Ephesians chapter 5 verse 14 no saw Apostle Paul tmai sa sisa sidi je thuwi tongnai rok sisa sidi ke omohai जों जोंनि अमरावबो borok munisoni orobo जों nugo borok bwsa koknaya bwsabo tongui mano koknani bwsabo tongui mano e koknani bwsa hangke khasija koknaya bwsa hangke seler khasiya e जों kaitoni bwsarokbo omohaino kaitoni koknanai kaitoni koknaya khasiya khristan khasinai khristan getabuk nung bomohai nung khasinai kaitoni bwsade nung khasinai khristan de nung khasiya khristan kaha khristan de nung nahaya khristan kokhnanai khristan de nang kokhnaya khristan abo जों kuthukhe wansoktai je borok budwa borok tuma khlai borok budwa borok rokke je মানে songjak ba je chapjak no khlaiya chapjak ni mote khlaiya et borok budwa rokke monobo tmanhai order no bo maneiya order mane no bos kang bonusia khlaitai bomono ulo khlaitai bono borok manewui khlaiya ba bono khlaibani naiya ulta pulta khlainai tabogrodi nung जों bisingo kanjaknai pen bwsa janggen ro gonji ro nga bisingo kamle sakabo kanslai kawo sakabo pen kawo haibana tabok जों pen kawi sakabo under pen kangkhe bahai no obo chaya obo gothogya naithogya haibele ke omo haino je budwa borok rok ke kaitoni budwa khristan rok ketuma je chikon kukno skang khlaiban nangnai nainai kotor kuk kaitoni mokolo kotor kuk no borok khlaibani naiya ke je borok omono siya omo hai je dage jakma hai de nangkuk mani no skang khlaiya borok ke budwa tabuk omo hai borok no budwa hani bagai जों Bible o haini sawo je borok kukno sina rengya ba khlaiya kaitoni samung no khlaibani saktariya kaitor dage mati khlaibani naiya bongke budwa khristan borongke khasiya khristan ge kaitor jungno tma bomohai jungno bomohai ke sa bomohai order sini thani ro जों Matthew chapter 6 verse 31 to 33 porineke जों tmanu or haini sawo tabok haini sawo pilas kang kaitoni hani bagi se wansogradi bo naima tuise tongna naigradi omo hainke niro bebak no kaitor norok noronai ege bonisa kawo sawo mungsani bagi ta wanadi temano kanai temano chanai temano chumnai bono tui ta wanadi obono oborok no soba wana humale je borok gentile rok yakaba gentile rok mane kubun dofani borok rok tomano le borokni bufang kaitoriya geseng chini afale kaitor ge kaitor bebangni nokphang bo bebangno roi mano hani bagai जों wana thai grei omono sabarok wana kubun dofani borok rok gentile rok si obono wana wo okay जों pilas kang kaitoni hani bagi se wan soktai bo naima tuise tongthai omose kaitor जोंनो order romani hani bagai chini khristan langmawo जों pilas kang kaitoni kok thai no pirani sakthar thai
sini talent, sini gyan, sini rang puisa aborokno kaitoni hani bagise sing khlaitai omose right order oisa kaitoni hani bagi wansok yapana nung ang wansok tai ani samung abo wansok dani ani samung abo khlainani tak Paul Timothy no samahai korok sapana wansok nai borok krei nini bukhai korok sapana krei bebag no jani ja sakni bagi wansok go pian nungle Kristoni bagi wansok geseng bo omo haino Kristoni bagi seng wansok tai Ge number 2 wo bomo hai borok khasiya khristan ba khasiya busak khasiya kaitoni khasiya busak bomo hai borok je borok belai mane omo complain khlainai haisipu nei ngai bomo hai borok complain khlai je borok je tongma baino bukha omo ngui tongya bohai borok phalai complain khlai ang tei benanggo tau besa amo hai baksa besa tongo ang bomang ma musuk mani hai ble te buino rawa musuk ya omo hai baba ano mo paire ya omo roya buile omo hai mana ano le omo roya wasok ya ge sakni bagi simi wasok ko borok no complain khlainai ge Israel borok ro Israel ro borok kai to no hambai roya wi kai to no complain mang khlai to hani bagi borok 2000 bosor borok kaitor bai sason khlaijaka kaitor bai khoraijaka number chapter 14 verse 26 by 27 pore ni kan nugo ang nirok no busuk mas hoisinai nirok ba ani ani bagi hayamang salai dongkha ani bagi complain mang khlai dongkha ano जोंनो अरतबो बुथारनानै बागै माइसे खालायबै दै ग्रैयो अमाहाय पद्रे पद kaito boni busarokno अमाहाय के कक्ता साथों बुमा बुसा बुफानो दुस्ता बेरथों नै कमप्लेन ता खालायथों नै काइtor मुचुं जागो तिगैसा जे borok फोरों तैयै फोरोंमानि no tैयै ba kaitoni kok no tैयै bukha urumuru ngai use mane बै saibo I omono salaha saya no pano I बै steak oino borok saibo gothok jagrere tabo grondi ama kaitor नै phai sapaila ke obosi sakuk ble tei khorsa phai paila ke obosi sakuk ble bukha amo krei sthir krei tamane mole bo tei khoroksa rang puchani kok sapai ke bono bukha hanai omo hai piaba जों kaitoni kok thai bai se जों basa thai tamale kaitoni kok thai ka kubai kaitoni kok thai no karei जों mungsa no nathai krei mungsa tei kubai krei borok rok kwbangma podre pod kok samao pastor kok samao evangelist kok samao podre pod kok samao haipano boron kok kaitore mili hangke boron जों nathai krei rok phai omhai ke pan sapai mano bono जों bible no simisi जों bisa sathai जों confuse enthai krei kaitor hai जों agebo kerangkot marok khanao omo tomanai mukra thakai limani nirok khana bai khana baksa nge bura buri sik thakai limani nge mukra rok kwangma phai bura bai buri sik tuma khlailai जों thakai lai tong nge thano ba buiba hakere kai rogui si kaiyo nge borok rogui kai khangke borok phai mukra rok phai chai thangbai bikhe omhai kerangkot git soitan bo omhai no borok ni bisingtui जोंनो kaitor sawo omhai khlaidi haibano soitan confuse khlai rok podre podke sawo tabo ebi no confuse khlai ma hai haibagai जों kaitoni kok thaino simise जों bisa sathai kwbang ma hai nokol khristan tong kwbang ma nokol pastor nokol khristan nokol evangelist omo hai tong
borok podre pod ulta pulta safainai afro जों सिरोगथाय Israel rok boroni borok tomani bagi borok complain khlai Bible sawo borok buljak ni bagi mane na Israel ni je Egypt ni borok nokai paipro borok Israel jatiyabu Israel bai baksa ongkai painai dong borokno sekang kaitor nomor le kubui kesiya hani bagai kaitor no kaitor ni birude borok sawani chengsala nika omohaino जों बेहायनो non khristan rok bai tongthai kwrwi numbers 11 chapter 11 verse 4 saw mixed multitude yakaba buljak hani bagai जों borok bai mane kubui khristan rok bai जों milithai kwrwi khristan ni pano sawi mana hapon borok kubui khristan yarangke borok stay hayakuk hani bagai borok bai mili tongthai kwrwi of course borok no जों kaitoni kok piran kubui kok no piran ni bagai जों tongthai haipana borok bisingono kubului borok bai no dalok jagui tongthai kwrwi jepro khristan bai kubui khristan ya mix ingkangke जों borok ni kwbangma borok ni chaya no swrwngwi borok no tobeu tabok rondi nung mai borla hangke nung mai no swkang borfano jabra ulo achaifano jabra tangya hangke mai sai tor thang je omohai soitan ni samo soitan rok daitino koplowi pai hani bagai जों balai khana hus ingthai Pila John chapter 2 verse 27 no hai ni saw nirok pore ni mano ulo saw जों जोंनो जों tei गुबुन borok bai जों फोरोंजाक thai kwrwi तमनले जोंनो फोरोंनाय फला गोथार दङ फला गोथारनो फोरों मानोना अमैया जे जों मथावो थांनो नांलिया गिर्जायाव थांनांलिया बैया गिर्जायाव फला गोथार फोरोंगोन फला गोथार बर' हायनि बागैनो काइट जिसु ख्रिस्टसाव आं निरकनो तै कैसे सुबानाय रहनाय आं आफानो सुरिनाय साननाय तै कैसे सुबानाय रहथों इनके उ सुबानाय सिबाबो फला गोथार इनके काइटर फला गोथार बर' जोंनो सुबा मथावो सिंते मथावो करिंगे फला गोथार बाय सुबा जागि मैया काइटनि सामं तांजागो मथानि बिसिंते इसे जों खासिजाक दे खासिया बसा नोंखौ बमाहाय बरक खासिया बसा आं सायखना रखा दिनता जे बरक bomo kotorku bomo chikoku bono wrongwi namaya wrong order gati kaisangke je complain khlainai ti kaisangke number 3 ke je kaitoni kok khai no tui confuse ngai getabok bahike sing khasijak besa ngai manai bahike khasijak khristan ngai manai khasijak khristan ngani bagai nangmani ke Bible sawo Jisu Kristo sawo John chapter 15 verse 3 ni chimi 7 jora nirok kaitoni kok thai bai asai kata engkhaba nirok kufur engkhaba ang kok sama bai nirok kufur engkha tabo ang bai nangai tongde ang bai nangai tongkhangke ang nirok bai nangai tongnai ke ang bai nangai tongkhangke nirok buthai thainai je bedek bufang bai nangje bo buthai thaimeya so bai nangai tongnai Jisu Kristo mane nangai tongnai mane bahaibo Jisu motha engkha Jisu Kristo ni besa ke Jisu Kristo engkha motha ni bokro ke individual Christian jengke motha ni bedek bupra ke sing tabo motha wo nangai tongkha kene sing sago kphai tongmahai ke sing buthai thangai bane John chapter 2 verse 28 hai ni saw जों बबाय नांगै बबाय कफाwi दंखांके जेफ्रो बकिफिलि फायो आफ्रो जों खा ग्राकके लासियाके बनि बसखांगो जों बासाय माननाय तमने मले बबाय नांगै दंखांके जों बुथाय थायनाय बनि सामं खालायनाय ओके जों
bukak ang khlaila hano nei जों kha moke जों bwskango basa manai ingyakhai lachiwi ma tongnai mungsa khlaima kwrwi ingkhe nung ma lachinai bobai nangui tongo mo thabai kwrwngui tongo bo जोंनो number 2 ingkhe je borok faithful je borok kwbui bai kharowi boni samungno khlainai je borok kwbui no twiwi bwkhabai khlainai samungno borok wngkha itoni bagui samung khlainai ingkhe bible sawo je kisa je kisano kisano twiwi no kharowi khlainai bo yaba je borok kisano kharowi khlaimaya borok bo kwbangno bo khlaimaya mane kisano faithful wngya bo kwbangbo faithful wngya kaitoni mokolo kisa mane tamo kisa wngkha kisa mane wngkha rang no twi samani जों Luke chapter 16 verse 10 naikhe nugo aro je khoroksa manager ba steward manager o mane kok tmanai nokphangni faithfulia manager aro sisung ukok no nugo kisi sano aro sawo kisi sano twi je borok faithful ya kabang no faithful ya tabok no di kisi sa mane nung rang no twi kaito bai kwbui kwrwi faithful wngmaya ke nung oino faithful wngmaya kabangma borok dosomangso romaya kabangma borok tmanai 110 romaya abo faithful ya जों kwbui kaha sijak khristan wngani ke जों faithful wngmani nangnai faithful mane tamo faithful mane no nini samung je rojak mani no nung pairo mani jepa nungtung omo saya je apro watui wala hapo apro satung tung la hapo current thang la hapo hainei saya jepa nungtung nung samung no pairo kha bono faithful satung majak phano watui majak phano thuyawi phano nung samung no pairo kha bosi faithful nung samung no pairo ya mane no jefa karone ingkha pairo ma ya mane no bo unfaithful जों rangni kok rongthoma जों khana siwo Matthew chapter 25 oro rongthoma baksano nokphangsa boni business khlaiyoni bagai hachalo thangka ga pro boni seleng no ringka ringoi kebono ba rondi 1000 klangkha kebono 500 kebono ke 200 omaike ge je borok no 1000 oi klango bo business khai sogoi bo phayasani rang ajewi double khlai dongsoka 500 manai bo omahaino bo phayasani nokphang phayasani business khlai double khlaika piaba je kom manai bo ga haini hakor bisingo dai dongroka tmani nei nokphang bo je jaga kaiya arobo bo nawani nayo bo kiriwi hui tongkha nijo ga apro nokphangsa haini saka kibuli phaipro nung ano siwi tongo je jaga kaiya sase ang ranani nayo ke nung ani rang no bengo dai tongkha ke ang sudma khamang tmani nung dai tongriya ke bono tabo koklai roidi morkewo nei ke जों omo haino jisu christo bo phaipinai bo phayasani जों bo जोंनो romani no जों bono phirogui maro soknai ge जोंनो tabo business khlaidi niso ge Revelation chapter 2 verse 10 sao thuyasak joratui nung faithful undi sani borok ni mata khabai khlaimani जों nugo tabo goriya rokno जों nugo yakung moi manai 40 din rok borok mai sayawi
Ge point aisrisi sang marogo teitu kugui juta kayawui hinglayui omo haikhe chung nugo ge chung omorogo nugo uskang rogo UP rogo mutaya sadu khoroksa babani yakung tolani hadlui no rongwani hi kharlayui si aro 121 jon borok singsrejagui thৈkya babani yakung no gusaini yakungni hadlui no rongwani sakthalai mani ge borok kubui de kubuiya borokni thani kubui ke mohai amo kiskrui I kubui no hi borok homani kiskrui hai borok bukhabai khagamani se haibano chini Bible chungno kubui phunukjak tomani himale bebak je Bible sajakbo nangui dong haibano जों bono जों kharoi khlaiya जों stable kharoi khlaitai haible okay kubui khristan kahang ngani khasijak khristan khasijak kaitoni busa ngani ge जों samungno baisimiya khnama bai paiya जों khlaitai जों je srungmani Bible poraiphano manka roibar sermon khnawiphano manka bono जों khnamani no जों khlaitai hamjak dingke ma hamjaknai amno khibidi dingke ma khibinai omno nadi ge mananai Jacob haini sawo Jacob chapter 1 verse 22 by 23 bo haini sawo khnanai simi tangdi khlainai singdi जों khnanai simi khlainai samungno khlaitai kubui te khristan ngi manai ngiyake khasiya khristan kaitono mukhang sonronai omahai bwsangnai ge padi जों taku bukuro जों sak sakno wansok nailena angbo mahai khristan khasijak khristan de khasiya khristan जों wansok thai kuthuk ke wansok thai ge tini orono palesinai jotonano hambai